Mising réngamé kosto dakboné. Arík kuyemílo ajjo dodak. Bídí badí ayirdo sittín dodak. Sémpin ngasodala so Mising réngam sé urpa duboné. Ané rué mabokolo. Sé longé sém appíng kapai boné. Main mado sula appíng kapiyé boné ru. Sasi sé kanta bidayé. Sasi bidamílo dekku ngasolayé. Direct anolo sida natsi. Réngamang oiman tumi ni. Asi jagat da. Asi bida dobo. Asi bidamílo amuk jon milonku balikuru aram ngasodayé. Kantat gai asi sé. Amari dekku singabi. Takom, takom, takom. Orumam la yo. Ha? Kolok? Sokko tulu bisai ko lungki gi kuna. Dung. Ori apa? Pak boy. Ori da. Nul yatto komin ngom. Paling sendal sok. Arkolík popé. Sendal. Ja. Krishna, Krishna, Krishna. Palu, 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 palu. Sébur besera nangor tungoi, rugém hil lama bung. Gainé ngasodo bung réngam sé. Sémpasit bida biye kumílo. Kapé turiyéné Mising réngam. Sémpa besera bida bidung. Silo yampo lepenam mabo amo sé. Lela mabo. Elo kanamal mota ori dé. Aro sék sék dolu sémpé ajjé motari lopé bidadun. Comment na jonai kulang. Ngolukké tu kekon kesak paru gidak, arang tu adai kabo. Ajjé lumna matak silo 7 din 8 din ebo. Kali silo kanta sin bidamílo réngam sé kínggíng ngasodayé. Sémpé nidu boné.